Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Lebih Komedi. Ada HP Elitebook 840 G5. Kasusnya mati total. Spesifikasi Intel Core i5 generasi ke-8 Pro. Kita bongkar aja. Oh, ini udah pernah dibongkar rupanya. Semoga nggak pusing seperti yang tadi. Kalau pusing saya tutup lagi nih. Baterai udah terlepas. Memori 16 GB, NVMe, OM2 SATA. Wah, kebakar dia. Ini dia. Ini ya. Aduh. Oke lah, kita tes aja dulu lah. Karena bisa nggak terusan nanti kan. Kita bongkar aja. Nah, kita dukun sampai dicek bilang nggak bisa.
Oke, jadi kita udah selesai dan kita lanjut running test dengan cara dirakit semuanya. Oke, kita rakit dulu. Oke, terpantau. Astagfirullah. Setelah kita rakit, terpantau di sini keyboard aman seperti yang tadi keterangan mas itu, katanya keyboard bermasalah. Dan baterai ini 8% ya, jam ini baterai 8%, kelihatan nanti. Tuh, 8% dengan 4 sih, jam 4.17 ya. Coba kita tes beberapa menit apakah naik. Dia naik ya 9% ya. Kalau dilihat dari ampernya sih naik, dia harusnya udah naik.
Oke, video kali ini cukup sekian ya. Ini kita running dulu, dan runningnya offline ya, nggak perlu di record. Intersil cukup melelahkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam solidar panas. Tikom ID. Bye bye.